Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithini umolweni. Namhlanje masiqale ngokubulela iinceba zikaYesu empilweni zethu. Siya ngendumiso yama-23 vesi yesithandathu, apho ithi inene nzawulandelwa ngokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi babo. Hlala endlini kaYehova imihla emide. Sibone iinceba zikaYesu, masibone iinceba zikaYesu. Unenceba uYesu. Davide wambona uba ikharetha yakhe leyo ukuthi abe nosizi, abe nenceba. Nathi ke masibone kanjani ukuthi kude kwalapha ehamba nathi ngeenceba zakhe. Ubuzazi into ukuthi uzawube usaphila? Awuzazi. Ugcinelwe loo nto ke, yiyo loo nto ekugcinile yokuba papasha iinceba zakhe, qhayisa ngeenceba zakhe, xelela abantu ukuthi unenceba. Babekhala kuwe besithi yeyi le nale nale, ukuthi kodwa usuke uhlale uYesu ngoba unenceba. Yaloo ndlela wakha umntu, wakukolo lo mntu, ulungisa ukuhlala. Nalapha engqondweni yakho ufaka izinto ezizakwakha, hayi izinto eziza kuchitha ukholo lwakho. Masikhube ngoYeremiya umprofethi wethu, the weeping prophet. SikuYeremiya 49 ngoku, sesiyaqapha ngoku. Isiprofeto sifike kuma-Amoni ngoku, basheshe bahleka. Ama-Amoni ngoku nawo afumana isiprofeto. Ayihlekisi. Ivesi yokuqala ithi malunga no-Amoni ondikhoyo utsho ukuthi akananyana na uIsrayeli, akanandlalifa na. Kutheni uMelikomu elithimbile lifa likakade? Ndathe nethi bababona into ukuthi ama-Israyeli eluthinjweni nje, bahamba bayokuhlala kwiidolophu zabo. Aya kuyothatha izinto ezingezo zabo. Nathi masikhe sifunde ukonela zize sikuzo. Mfundiso le ukuthi masiye kuyorhwaphiliza, urhwaphiliza umrhobholo ofuna izinto zabantu, sithathe into zabantu ezingezo zethu. Iliso likaYehova liyabona. Okanye sibe nomona ngezinto zabantu. Xa sinomona sisenzani, siyazilibazisa, sawuzibona kudala izinto zethu, ngoba nezethu ziyeza ibe ezethu iintsikelelo ziza zinamagama wethu. Yiza ziintsikelelo zakho zizaza zinamagama akho. Yekho urhalela into zabantu, uthathe izinto ezingezo zakho. Akanandlalifa ngoku-Israyeli. Sewenze njani ngoku-Amoni sowuthatha izinto zika-Israyeli? Verse 2 uthi kambe ke nguwo lo mlomo kandikhoyo. Niyabona iyeza imini endiya kuyihlabela umkhosi iRabha yama-Amoni. Iya kuba yimfumba yamabholo, iilali zayo zitshiswe ngumlilo. Wayabona ngoku, ngoba kaloku baxabiseni, abahloniphi uYehova, kodwa izinto zakhe bayazifuna. Nabo berhwaphile izinto zabantwana bakhe, bathi wawugqiba bayokhonza ezazithixo, bathi wawugqiba baziphakamise. Uzijongile zonke ezo nto Yehova. uIsrayeli uthi iilali zabo zitshiswe ngomlilo. Ewe, uIsrayeli uya kubagxotha apho babemgxothile, utsho ondikhoyo. Verse 3 yenza isijwili, uthi mabakale kwangoku. Yenza isijwili wena Heshboni, kuba i-Ayi ibhuqiwe. Khalani ezilali zaseRabha, bhinqani ezirhwexayo nizile. Zulazulani nididekile, kuba uMelikomu uya kuthinjwa. Nditsho yena kunye nababingeleli neziphathamandla zakhe.
isiprofeto sezizinto ezizakwehla ukuthi bazawuhlelwa ntoni, bazawuthinjwa, ilali esizawutshiswa yimililo. Verse 4, kutheni niqhayisela ngeentili zenu nje, iintili zenu ezichumeleyo? Zesithi ezantili zezabo, kanti ngubani umenzi wazo? uYehova. Zonke izinto zidalwe nguYehova. Hayibo, uthi hayibo bantu ndini abakrexayo abakholosa ngobutyebi babo, nithi ngubani onokunihlasela? Uyayibona laa nto yokuthi nje nangubani ozosihlasela, ngubani ozawuthini? Bazenza oothixo. Bantu ndini enizibuzayo ukuthi abakholosa ngokreqa nabanjani, abathi iintili zethu ezichumileyo, zizinto zenu. 24 verse 5, niyabona ndiza kunihlisela unkwanjo, luvela kubantu abaningqongileyo. Lowo ngumlomo wenkosi uNdikhoyo onamandla onke. Niyakukuchithachithwa, elo asabe ngeyakhe indlela, kungabikho bani uzihlanganisayo imbacu. Athi ngulowo nalo uzawubaleka. 6, kambe ke emva koko ndiya kumbuyisela kundalashi wam, adle ngendebe endala. Lowo umlomo kaNdikhoyo uyabaxelela ke ngoku ukuthi khona into embi ezawubehlela ngenxa yoziphakamisa nangenxa yorhwaphulisa. Bahambe berhwaphulisa izinto zabantu ezingezo zabo, nangale nto yokuthi iintili zezam, meaning that baphakamisa iziqo zabo ukudlula ukuphakamisa iYehova. Uthi ndizabahlisela into embi. Ayisithi ke apho Afrika, asithi apho Afrika, sendifuna ukuthi Afrika nje, hayi ukuthi South Africa yodwa le. Singaziqhayisi thina, sibone othina. You wake up call. Nalo udaba ke ngoku kwisiprofeto sama-Edom olandelayo, ngu-Edom from 7 to 22. Uthi malunga no-Edom naye uNdikhoyo onamandla onke utsho ukuthi akusekho bulumko nakwaThemani, sezaphelelwa ngamacebo na iinqondi, sebutshitshilena ubulumko bazo. Jikani, verse 8, jikani nesabe nizimele kwimiqolomba emnyama, nina bemi bakwaDedani. Ndiza kumhlisela ishwangusha u-Esawu, kuba lifikile ixesha lokuba ndimohlwaye. Nayiphi into embi uyayibona, athi lifikile ixesha likaEsawu ukuthi mayomohlwaye. 9, andithi xa kuvunwa iidiliya kubakho umbhikicho oshiyekayo, andithi xa kufika amasela ebusuku ayeba ade anele. 10, kodwa mna ndiya kumhluba konke anako u-Esawu, ndimkhuphulule kwezo ndawo azimele kuzo, angabi nanto tu ufihlakalo, angabi nako ufihlakalo. Uyakucenywa igama yena nenzala yakhe. Angabi sabanabo nabazalwane nabamelwane. 11, zishiyeni iinkedama zenu, ndiyakuzondla, kwanabahlolokazi benu mabakholose ngam. 20, makasuke phaa. Kodwa abahlolokazi bona nenkedama, uYehova uzikhathalele iinkedama, uYehova ubakhathalela abahlolokazi. Banendawo especially entliziyweni yakhe. Isifundisa ntoni loo nto? Isifundisa ukuthi nathi masibakhathalele, 12, utsho uNdikhoyo ukuthi niyabona kwanabo bakhangeleka ngathi abakufanelanga ukohlwaywa, ndizabohlwaya bona kanye aba
bajongeka ngathi abafanelwanga kohlwaya. Undikhoyo uthi ndiza bohlwaya to come nice. Nabo bayayisezwa indebe yenqumbo yabo. Uthi bazawusela kwinqumbo yakhe, kwindebe yenqumbo yakhe. Wena ke ubuya kuthini ukuphoswa sisibetho? Inene nawe uya kuyisela loo ndebe. Ndifunga igama lam, lowo ngumlomo kaNdikhoyo. IBozera iya kuba sisothuse nehlazo neentshapiso neziqalekiso, yona needolophu zayo zonke namanxiwa kwanaphakade. Zizinto abazawuhlanganisana nabo ke ezi zimbi. Hlanganani nilunge imfazwe, qulani nizimisele ukuyihlasela. 15 uEdom ndizakwenza ukuba abe mncinane ezintlangeni, udeleke. Andizawukwenza ukuthi udeleke ezintlangeni ube mncinane. 16 ulahlekisiwe kukoyikeka kwakho nalirhatshe lakho. Kratshe kalifuna uThixo kratshe. Right uba uyawuba sisothuso kuEdom. Bonke abadlulayo baya kuthi makatha baphuxise ngenxa yokubhukuqwa kwakhe. Edom uthi uzobhukuqwa. 18 nqwana ukubhukuqwa kweSodom neGomora needolophu ezingqongileyo, kuba kunjalo nje ubhukuqwa kwela kwaEdom akuba sabakho bani uhlala khona. Izinto ezimbi esizenzayo nabo aba akusukuthi uyabasukela. Masilungiseni. This is a wake up call ukuthi masilungiseni indlela esenza ngayo izinto. Utsho Ndikhoyo uthi akubakho umntu uzohlala khona phaya Edom, kwanamphambukeli apho. Utsho Ndikhoyo. 19 njengengonyama ephuma kwiintshinyela zamatyholo aseJordan esiya emadlelweni, ahlala eyokozela. Ziziprofeto zezinto ezimbi ezizawubehlela ezi. Ke ngoko liveni icebo likaNdikhoyo alicebileyo nge-Edom, izigqibo zakhe agqibe ngazo ukubhekiselela kubemi bakwaThemani. Inene namatakane aya kuqwengwa amatakane. Umhlambi uthi khumqa ngenxa yawo. Sorry. 21 ihlabathi liyakunyikima sisithonga sokuwa kwawo, isandi sokukhala kwabo siyakuvakala de kuye kutsho kulwandle olubomvu. Imida lena ichazayo, imida yakwaEdom. Khangela ukhozi luyantinga-ntinga, lundande lutweza amaphiko phezu kweBozera. Ngaloo mini intliziyo yamagorha akwaEdom iya kuba njengentliziyo yomfazi ophethwe yinimba. Isiprofeto ngoku ngeDamasko. 23 malunga neDamasko uNdikhoyo uthi ihlazekile iHamathi neArpadi, kuba kuviwe iindaba ezimbi. Bancamile, bakhathazekile ngoku, bafana nolwandle olungenakuzola. Abanakuzola uphela ubomnandi ngoku bazivile. Utsho uthi bavile into ukuthi uyawuva yes kreleleza. Uthi kuviwe iindaba ezimbi, bancamile, bakhathazekile, bafana nolwandle olungenakuzola. 24 iDamasko ityhafile, ijikile, yasuka yabaleka, ifikelwe kunkwanya, ihlelwe ziimbandezelo nenimba
njengozalayo. 25 hayi ukulahlwa kweso sixeko ebesisakuba sesidumeleyo, should be dumile, isixeko ebesisakuba yindawo yemihlali. Unene amadoda aso ayakuwa ezitalatweni, onke amajoni aso ayakuthi cwaka ngaloo mini. Ewe, nguwo lo mlomo kaNdikhoyo onamandla onke uthi, ndiyakusintumeka ngomlilo isixeko saseDamasko, atshiswe nguwo amabhotwe kaBhenadadi. Isiprofeto ke ngoku siya kumakedari esi sixeko saseHazori. 28 malunga neKedari nezikumkani zaseHazori awazihlaselayo uNebukadnezari ukumkani waseBhabhiloni, utsho uNdikhoyo ukuthi phakamani niwahlasele amaKedari nibahlalise abantu basempumalanga, bahlale nebatshabalalise. Uthi mabatshabalalise, liphumile ke ilizwi. Once liphume ilizwi kaNdikhoyo athi hlaselani, kuzakwenzeka ngale ndlela athetha ngayo. Ziya kuthinjwa iintente zabo neemfuyo zabo, kumkiwe nemikhusane yabo neempahla ezintenteni zabo, nditsho kwaneenkamela zabo zizawuthathwa ziyemthinjweni. Kuyawumemezelwa kubo kuthiwe, lunxunguphalo macala onke, sabani, balekani ngamandla, zimelani kwimiqolomba emnyama, nina bemi baseHazori. Lo ngumlomo kaNdikhoyo. Kaloku uNebukadnezari ukumkani waseBhabhiloni ucebe icebo malunga nani, wagqiba izigqibo ngani. 31 phakamani niyokuhlasela uhlanga oluzonwabeleyo, uhlanga oluhleli lungenaxhala. Lo ngumlomo kaNdikhoyo, nditsho olungenazingcango namyovalo, uhlanga oluzihlaleleyo kodwa bucala. 32 iinkamela zabo ziya kuphangwa, imihlambi yabo ngobuninzi bayo ibe lixhondo, bachithachitha, baphetshetshwe ngumoya, abo banwele zichetyiweyo ezinhlafunweni, bahlisela ishwangusha macala onke. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo. iHazori iya kuba sisikhundla sotyakalashwa, kuba kube senkangala into ezimbi eziza kwehla apha. Hlekiswa indlela ayisibeka ngayo isiXhosa. Udaba ke ngoku kwela kwaElamu, iya kwela kwaElamu ngokwethu isiprofeto. Nalo udaba likaNdikhoyo olwavakala kumshumayeli uYeremiya malunga nelakwaElamu esandula ukuqala ukuphatha uZedekhiya ukumkani wakwaYuda. 35 utsho uNdikhoyo onamandla onke uthi, niyabona, ndiza kusaphula isaphetha sakwaElamu, eso kanye sisiseko sobugoka babo. 36 alakwaElamu ndiza kulizisela imimoya yomine ephuma macala onke, ndobachithachitha kuloo mimoya yonke, kungabikho luhlanga bangafikiyo kulo abachithiweyo bakwaElamu. 37 ndowenza amaElamu ankwantyi, aqubisane neentshaba ezizungula ubomi baso, ndowahlisela intlekelo, ukuvutha komsindo wabo. Kungenxa yantoni? Yokungakhonzi uyawo izikrexo ezi. Uthi ndizawubahlisela umsindo. Afrika singahliselwa umsindo uyawuva ngenxa yongamfuni, ngenxa yongamxabisi, nangenxa yongamciki phambili. Ufuna sibeke yena, ilizwe lelakhe, masibekeni uyawuva phambili Afrika masezimpilweni zethu.
uthi ndowaleqa ngekrele ndide ndiwagqibe. 38 ndiya kumtshabalalisa ukumkani wakhona kunye neziphathamandla zakhe, ibe ndim olawulayo apho. Umlomo kandikhoyo lo. 36, 39 kambe ke kwimihla ezayo ndombuyisela kundalashe, athi uzombuyisela kundalashe kwimihla ezayo. Kundalashe uyelam, Thixo nosizi, Thixo nenceba. Uthi noba sele nomsindo equmbile ezithetha izinto zabahleli ezimbili zentshabalaliso, kodwa phinda benenceba ebantwaneni bakhe. Yiloo nto nathi kufuneka siboneni iinceba zakhe, funeka siboneni iinceba zakhe. Uthi ndizawubabuyisela kaloku kwakhona kundalashe wam. Nawe kuthi ukhathazeka lapha ekhaya, khuthazeka, I mean to say, khuthazeka, ezawubuya, uzawubuyiselwa. Hlala udumisa, hlala umkhonza, hlala uyifunda iBhayibhile, hlala umbabaza, uxelela abantu ngayo. Ngaloo ndlela leyo uyamkholisa ke uyahamba, uzawubuyiselwa zonke izinto zakho bezilahlekile. Asifundeni apha eBhayibhileni ukuthi ungeyehova njani. Uthi kwelam kodwa uzawubuyisela kundalashe wakhe, adle ngendebe endala, lowo ngumlomo kandikhoyo. Zonke azazizwe eziyana azawuzitshabalalisa, ezinye zizayo emthinjweni ngenxa yokuzikhukhumalisa nokungakhonzi uyehova, bekhonza oothixo babo. Bazazifumana zonke ezo zinto, kodwa ekugqibeleni uzawubabuyisela. Ngoba ngani? Ufuna bafunde uba bamazi ukuthi ilizwe lelakhe, nathi singabakhe, sidalwe nguye. Singaziboni ngathi ngoku sesingaphezulu kunaye, asingaziboni ngathi ngoku sesazi kakhulu, singongqondo ukudlulayo. Yiyo le nto esehlelela amazwi, kukungambeki phambili uyehova, nongamxabisi izithixo. South Africa, ake siyekeni ezinyanya, siyekeni balele, akho nto abanosenzelayo. Make sibuyeleni kuyehova, asibuyeleni sikhonze uyehova, sibeke uyehova phambili empilweni zethu. South Africa, uYesu uze kuthi, uthunyelwe kuthi uYesu Kristu. Uthi sithunyelele uYesu, umelusi olungileyo nguYesu. Masijongeni yena, sibuyele kuye, nguyo namandla, nguyo ububomi. God bless you. Jesus love.